Donnak kha pavan chim te. Kan ram e chiatsuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungthei cu an thin tur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teci le vapar cun leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak dingah kawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen him hiam cang kan tung rau lo tling ai selaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lo in len lai hnga dang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram thlennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nun nak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawmriat zong hi vuivai ding kan si lo. Hawi dawt hna thisen nih a ngil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. A hmasa bik ah kan Pathian a min thiang kan thangṭhat. Kan ram, kan miphun, kan unau hna harnak an tonnak chungin zeitimaw talin chanchuahnak um hnga maw kan dothlennak ah kap khat lei talin san tlaihnak a um hnga maw tiah vaurawng phu cu kan dir i tuzan zong October ni 22 US lei cun October ni 21 kannih nichuah lei caah zarhtini zan zong lunglawm tein Vaurawng zun thil vanral vennak camping in kan in don hna. Tuzan cu a sining paoh in bia kan i ruah hna lai. Tuzan ah host a kan ṭuanpiaktu Pu Lal Siam Mawi a si lai i Pu Mawi nangmah sinah caan kan pek. Kan i lawm tuk. Siseh, Pu Van ka lawm. Tuzan hi Aizawl lei CDMer hruaitu pawl, hruaitu hna, kan u le kan pa le kan nu le hika tuzan ah Vaurawng team he hmunkhat ah kan rak ṭhu ṭhan. A ruang bik cu kan hnulei ah CDMer Thantlang peng CDMer caah tlang kan rak au i cucu tuzan hi hika hmunhma ah lunglawmhnak biachim pah in anmah lei update tete tuah kha an duh caah tuzan hika hmunhma an rak ṭhut ṭhannak a ruang a si. Caan ṭha caan sunglawi Pathian nih a kan pek i kanmah Vaurawng ṭim zong kan dam. Caan fate kan miphun dothlennak caah hla in siseh, bia in siseh, a phunphun in kan si khawh chungin ṭan kan lakmi cungah mipi nih nan rak kan dirkamh peng i kan miphun dothlennak ah hmasawnnak tampi kan hmuh khawh caah zeitik hmanh ah kan tha a chia lo. Kan i tinhmi dothlennak teinak kan hmuh tiangin kal kan i tim. Cucaah cun mipi he hmunkhat te ah kan dothlennak teinak kan hmuh hlan lo kan kal lai i kan miphun nih luatnak kan hmuhnak hnga ding caah thlacamnak in siseh, chaw le va in siseh, kanmah le pahrang cio in kan si khawh chung cio in ṭuanṭi relṭi hna usih law cuticun zan fate in vaurawng ah hin kan i tong hna lai i kan miphun caah herhmi paoh hmunkhat ah kan ṭuanṭi hna lai ti kha hawihlan te ah van in sawm ta hna ka duh i tuzan ah hi vaurawng phei hi share tuah ding le arfi tomtom pek ding ah kan van in nawl ṭhan hna. I mipi cheukhat zeimaw caan ah hika hmunhma ah mi tlawm deuh kan ṭhut caan ah thachia zong nan um kho. Asinain kan dothlen tuah kan dothlennak ah hin zeitik caan hmanh ah zei bantuk dirhmun hmanh ah tha a chia thiam kan si lo. Cucaah cun lungtho tein ralṭha tein tuzan zong hika hmunhma ah thatho tein bia kan i ruah hna lai. Ah kan mipi donnak caah le tuzan ah kan khuallian hna donnak caah Betty Morning Star na van sawm rih lai. Hello, Pu Mawi ka lawm. si lo. Inn le lo hi lunglawmhnak ah ka ruah, duhmi co hi lungtlinnak ah ka ruah tawn. A si lo, ka hmuh i ka co khawh lo ca, beidong in ka hram ai zungzal ka nun hi. Nun hi. Cucaah mah le mah thah le nawn hmanh a caan caan ahcun ka ruat sual ve tawn e. Aw vawlei ngai hi. Nun bei a dong cia a ka philh lo tu bia le hai roi dai rial ti ki ka hmu cang. Ka taksa thinlung rau diriamnak bia le hai roi ti khur Jesuh ka hmu cang. Oh hallelujah atu cu kan nun lam thluan ah diriam nun ka ngei cang. Ngei cang. A thlarau in nifatin a ka oi, a aw nem in thazaang a ka pek zungzal. Oh hallelujah. Aw ka pemh cang atu ahcun kei cu Jesuh ngaih hi hnangam le di riamnak si ka fiang cang. Sui le ngun le chaw le va ah si lo Jesuh ah pei lunglawmhnak tling a um hi ka pemh cang. Hi vawlei pumpi conak in Jesuh ngeih hi di a riam deuh. Oh amen. Amen. Ka nun ka dammi te zong hi vawlei chaw le va in cawk khawhmi thil a si lo. A sunglawi tu Bei a dong cia a ka philh lo tu bia le hai roi dai rial ti ki ka hmu cang. Ka taksa thinlung thlarau diriamnak bia le hai roi ti khur Jesuh ka hmu cang. Oh hallelujah atu cu kan nun lam thluan ah diriam ka ngei cang. A thlarau in nifatin a ka oi, a aw nem in thazaang a ka pek zungzal. Oh hallelujah. A thlarau in nifatin a ka oi, a aw nem in thazaang a ka pek zungzal. Oh hallelujah. Kan dihlak ta Bawipa nih thluachuahnak in pek pek ko seh. Oh, ka rak i mute ziar ca. Ah, hla thar hla thar deuh si maw Betty? Nan sak Oh ka thei si pu maw bal lo kei. keimah hla sile ka ka release rih lo. Oh, salai salai. Beer Ka le thei. hai roi timi si. Hmm. Ka theih bal cangmi a si van ti ning la ka subak lo mi hei si kha te. Hla thar te si. Tiah cun ah tuzaan a rak kan zohtu mipi vialte a zei ma caan ah cun ah nih pah khek pah zong kan ṭhu tawn. A zeimaw caan mitthli he kan ṭhu. A zeimaw caan ah bia kan chim zeimaw caan ah hla kan sa i cuticun hi vaurawng hmunhma hi cu cawhmeh in a phunphun in caan kan hmang tawn i mipi nih zei bantuk i zawn i caan kan rak hman zongah nan rak kan theihthiam caah kan i lawm. Asiahcun tuzaan hi hika hin minung van i hngah deuhnak te ah Betty pakhat te bia ka van hal ta lai i Doctor Bawi, Doctor Bawi khi Vaurawng a ṭhut lio ah khin zeiti bantuk i a um caan khi dah ai dawh bik, a style bik ti naa chingchiahmi caan te van kan chim ta. Um, update a vun tuah i update a vun tuah pah i vun thawh thluahmah a vun ti makhan u ti kan kan pai kan vun beng a vun nih te ah khan a dawh tuk ka ti. Mah te kha ka ti bak na chim thawng ka ti mi si lo. Update van a ha lang tung lo a mir ha lang tung lo ani tuk khi mu tawn in tete a hmur van siu ba khan ma ma te ke Tanan a van sir khin. Pu Van siama siama kha van chu ni ko. Pu Van Pu Cung te kong ka van in hal ve ta la. Pu Cung te khi te ani zeiti a um caan ah khin thla na uar cem caan vaurawng a ṭhut ah khin. Cucu an um lo kar in cu mi kong ceih. Oh, cucu dawh ka sial fun cu aw. Mi kong ceih cu an um lo kar ceih hau cu. Siselo cungte cungte ka uar cemnak a mak tuk ka tinak cu a hmuh tonmi kan miphun nih tuar innak a van chimmi a van chim lai hrawng te i a van ik thluahmah bu te i a van chim ciahmah mi khi hrelh lo bak te i ik thluahmah i a van chim khawh mi khi khi bak ah khin cun ka upat bak ka uar bak khi ka zawn te khin ka uar bik. Nga pei beng phu si na khen na khen asi punun uk cung kan timi cung te hi a bia a chim tikah miphun kong ram kong a chim tikah a thinlung chung dihlak a um a thinlung um ekin a chim bakmi a si. Miphun le ram a nunnak dihlak taktak in a daw bakmi si tikah bia biatak te a chim ahcun hmual a nei bak i khi zawn ah khin cun ṭihzah upatnak taktak khi a hon a mui hmai ah khin a keng bak ko ti khi keimah zong nih ka hmuhmi khi si. Siahcun ka hin Pu Thawng hi ka van hal ve lai. Biakku Biakku khi vaurawng a ṭhut caan ah zei bantuk dirhmun i zei bantuk hmunhma ah khin dah duh a nung bik tiah na hmuhnak zawn na van chim hnik law na kheng ve hnga maw? Ka kheng lem la lo moi ei hi khen dawh ka si lo. Kheng ko la van chim ve hrim ko. Khen dawh ka si lo kei cu. Ya khati ka van chim ah khan cun a dang Vei ah kan far le pawl kha van huap a hau la le van chim lo ṭha deuh la an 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 khan pa dih hoi ṭung la. Ko seh kai lawm ka van kheng la lo deuh in ka van thiam deuh la lo. Nangmah bel tu hi vang ka soi tuah van te lo ma ka van khen deuh men. Soi tuah ti cu soi ding cu kan tam tuk hna le soi ti selo atu cu soi selo in ṭhatnak te kan van i chim mi si. Pu Van hi teh Pu Van hi van ti hnik. Pu Van cu ka chim Pu Van hi vaurawng ah man a neihnak bik a hon ṭhut i duh a nungnak bik te kha van chim ve tuah. Pu Van cu ka chim cang bang a men bak lomi no a si cu Pu Van hi. Vei ah biatak he capo he van cawh a si si ahcun anih cu Vei a hmaan lomi bia kan chim hna lo a ti le maw cu a hmaan lomi bak cu a chim thluahmah ko na khan a hmaanmi ngaih te bak khin ngaih khawh awk tiang khin bia a chim khawh mi a bia a chim kho mi si cu. A hmaan lomi kan chimh hna la ti cu a ka chim cia cu cu bak cu ṭha tein a hmaanmi ngaih bak khin ngai kho ding khin a kan chim khawh cu. A men bak lo ka timi si. Nangmah zong kha taktak ti si ahcun vei ah Pu Mawi zong he Kan pe ning a ka hal lai lo caah ka nak cem van chim ko ne. Van pe law law ning law Pu Mawi hi cu mipi ang kan zohtu zong nih hin nan van ti cio bang in Larry King tiah kan ti bak mi si. Amen bak lo biahal ding pawl zei bantuk minung hi dah zei bantuk bia dah ka hal la timi rianrang te i thuak van chuah khawh i idea van chuah khawh timi hi a fawi bak lomi dawh a si aw har bak mi si hi pawl duh tawk te an minung le zawn cio anmah le an zawn cio i a ṭha bik i a rem bik i bia a hal khomi hna hi a men bak lo ruangah dawh idea ṭhat bak ruangah dawh hiti i vai ah kal khawhnak hi si le Pu Mawi hi men bak lo mi si ti kha a nolh vai ah ka van nangmah lei khan na van ka hal lai lo caah khan ka van pek tu. Siseh, ka lawm. A si ahcun na atu cu hika hin sayamah ci ni lian tial kan van sawm lai i tuzan hi hika hmunhma kan hnulei ah caan zeimawzat kan sinah ṭhu cang i tuzan ah mipi sinah a thar in chim a duhmi thanh a duhmi chimnak caan kan van pek lai i a hnu deuh ah bia ṭha kan i ruah lai. Update ṭha pek ding tampi kan nei. Hriamnam kong zong siseh a phunphun tuzan cu kan chim lai. Siacun Siamah Ci Mi Lian Tial kan van sawm lai. Lunglawmhnak tampi ka ngei tuzan caan ah Vaurawng team hna le a kan zohtu hmun zakip i a ummi mipi dihlak nan kut kan in tlaih hna. Kannih hi tuan deuh ah nan kan theih bantukin Thlantlang peng CDM tuahmi pawl kha kan si. Asinain Mizoram ah khuasami kan si. A kan thei ciami zong nan um lai ko natein thawknak thar in kanmah tein kan van i chim ta. Le kan hnulei ah khan caan zeimawzat chung tlang nan kan aupi i mipi hna nih kut nan kan sam piak i hmunkip ta kip in bawmhchanhnak tete nan rak kan pek caah hin kan lung ai lawm tuk. Tuzing caan ah hin cun lunglawmhnak biachim kha kan leiba a si ti kan ruah caah lunglawmhnak biachim ah nan sinah kan hong langh ṭhan mi kha a si. Le nan kan pek lio hrimhrim ah khan an i lawm la ti kha nan theih cia si ko lai caah khan kan mui kan i langhmi hi an i lawm tuk timi kha hong kan theihpiak u. A bia hin cun kan tlinh la lo, biachim holh rel a thiammi kan si ve lo caah a bia hin cun kan tlinh la lo timi te kha van chim ta ka duh. Cucun a hnu ah kan siaci zong nih a van chim ṭhan te la. Lunglawmhnak biachim hi cu tar deuh hi upa deuh hi thiam deuh si an ti leng kei hi cu nan ka hmuh ah hin tar ah nan ka hmuh ko la natein ka no tuk rih le cucaah cun ka thiam bak lo le hong ka ngaithiam u. Nan kan kuatmi hi nan kan kuatmi hmunkip kakip ummi phaisa nan van san ciomi kha kan pale nih an van tolrel i India phaisa i kan van thlen tikah hin India phaisa hin ting 16 a si. Le mah hi ting 16 hi kan i ruah lo tuk ning tiin tam tuk nan kan kuat caah hin kan i lawm tuk. Kanmah hi a ummi hi minung hi 198 kan i thaw. Mah cucu phaisa nan kan pekmi nan kan kuatmi pawl hi a hman kan hman ning cang te hi van in thanh ta hna ka duh. Minung 198 kan si i Delhi ah hin minung 13, Aizawl ah hin 23, Lawngtlai ah pasarih, Vaphai ah paruk, cun Champhai ah pathum, Cerhlun ah 23, Farkawn ah 25, Saiha ah 33, Sangau ah 41, Hnahthial ah pali, Zokhawthar ah pathum, Lunglei ah panga, Khuabung ah panga, Khuahai ah pakhat, Bualpi ah paruk tiin mah hihi kan khuasaknak khua hna le kan umnak pawl an si. Le mah hi dihlak hna hi minung pakhat ah hin 5000 cio in kan i thaw le tingkua le thong 90, tingkua le thong 90 hi kan i phawtmi a si. Le minung pakhat ah 5000 cio i kan van tin tikah hin kan i lawm tuk le zei thla a cang tiah cun Atu i kan ralzamnak in kum khat renglo Mizoram i kan hong um chungah hin CDM tuahmi na si kha timi i theihnak hi pakhat hmanh a um lo. Kan lungthin hi a zaw, kan lung a ba, kanmah hi zei bantuk minung kan si zong hi kan i philh viar deng. Tawhlan yi a tuahmi dothlennak a tuahmi kan si zong hi kan i thei lo dengmang tuk in kan um. Zeicahtiah cun ahohmanh nih theihhngalhpi a um lo. Ralzammi dihlak he ai khat i zoh kan si, harsa ngai i khua kan sak tikah hin kan khuasaknak kong kan ruah ah kan lungre a thei, kan ram kong kan ruah ah kan lungre a thei. Cuti i kan um lio ah hi bantuk in CDM tuahmi na si caah thong nga te kan in pek timi dirhmun a hong um tikah hin kan lungthin hi thok na thar in a thar ṭhan. Dothlennak kong zong kha kan hna kan tun khawh deuh. Kan lung zong hi a hong tha tho tikah kan ngan zong a dam deuh, kan mithmai zong a panh deuh hna le mah hi kum khat reng lo zei thawngpang hmanh thei loin zei bantuk dirhmun kan si zong i thei lo i kan um lio ah mipi hna nih kut nan samh ciomi thawng in kan lungtha a dam, kan lung a tho ṭhan tikah tharthannak kan neih tikah hin nan zapi cungah hin kan lung ai lawm tuk. Cucun mah hihi kanmah hi kan hong ralzam tikah Thlantlang peng cu nan theih bantukin inn le lo kangh le tlik le zam a si, khua zong nei ti lo dirhmun kan si tikah hin zei kan ti la kan vaivuan khua kip ah kan tek cio kan kal cio le kan vaivuan le kanmah le kanmah zong hi kan i cuhlam kho lo. Khoika ah thla nih a um hnga ti hmanh hi kan i thei kho lo, kan i hlathlai kho lo. A kenkip i kan um tikah khan cu tikah cun mah hi khati i kan van um mi kha a ṭha lo hihi cu kan i funtom deuh a hau ko khoika hmanh i bawmhnak kan hmuh lo zongah khoika tal ah thla ka hawi hi a um timi tal kan i theih a hau ko tiin meithla khan kan i funtom. Kan van i funtom le kan min cazin tete hna kha kan van i la, committee tete hna kha kan van tuah le asinatein bawmhnak hi khoika in thla a hong la timi hi ruahchannak kan nei kho lo. Le nai hrawng khan kan bu te hi fekfuan deuh in dir kho seh ti ding ah hin kan bu te caah khan fehfuannak ding caah khan committee te kan van dir i mah cucun kan bu nih ai tinhmi te hna le kan bu chung i zulhphung tete hna kha kan van suai. Cucu a tawinak in a tlangpi in kan in chimh ruah hna ka duh. Kan i tinhmi hi phun thum in a um i mah cucu kan i tinhmi cu pakhatnak ah hin kanmah Thantlang peng CDMers pawl i funtomnak ding caah ti si. Cun pahnihnak ah cun kanmah chungah hin a harsa hleimi, harsa hleimi hawi hlei i bawmh hau deuhmi kha i bawmhchanh khawhnak ding caah timi tinhmi a si. Cun pathumnak ding ah cun kanmah kan member hi karh chin lengmang nak ding caah tiin point pathum in tinhmi kan nei. Le mah cucu kan chungtel kanmah chungah hin a hong lut duhmi hi mi zei paoh hong lut hna seh tiin open kha a si lo. Kannih cu tinhmi te kan i tinhmi chung tein chungtel sinak ding caah hin tahfung te kan nei. CDM a tuah lomi hna cu kan bu chungah khan luh kha kan senh hna lo. Le pakhatnak ah zeidah a si tiah cun Thantlang peng chungmi minung a si la ti si. Le Thantlang peng chungmi minung a si la mah khakha Thantlang peng i inntung a dirhmi a si lai ti si. Thantlang peng ah inntung a dirh ko i Rengkun Mandalay ah rian a va ṭuan zongah khaka zawn hmunhma i CDM tuahmi a si ahcun kanmah bu chungah hin luhternak nawl kan pek hna. Cucun felfai tein CDM a tuahmi a si la. Thlantlang khua kan chuahtak hlan ah felfai tein CDM a tuah cangmi a si lai timi tinhmi kan nei. Cucun pengtlang dang bawmhnak a la lomi pengtlang dang sinah hin min a vai te i an bawmhnak pawl a va tingco vemi pawl kha kannih bu nih hin kan rak cohlang ti hna lo. Cun amah biakhiahnak tein luhduhnak lungthin a neimi a si lai. Thlantlang pengmi a si ko zongah hika zawn bu ah hin kai funtom ve ko lai, ka um ve ko lai ti lungthin a neimi kha a si la, hramhram in hnek chommi a si lai lo timi a si. Cucun mah hihi Thlantlang chuahtak hnu ah Thlantlang chuahtak hnu ah hin CDM tuah a duh vemi hna zong um khawh a si timi te kha ruahnak kan neih caah khan Kanmah chungah hin pehtlaih ka duh ve ko, kanmah sinah hin funtom ve ka duh ve ko a timi an um a si ahcun mah cucu CDM tuahmi a si kha theihpitu a nei la, tette a nei la, rianphuahnak ca maw asiloah theihpitu felfai te maw a neimi a si lai i cu a neih pinah cun biakam minthutnak te CDM ka si cang timi biakam minthutnak te a nei lai. Cu a neih hnu ahcun anmah khua kuzale nih cohlannak a neih hnu ah kanmah bu ah hin kan luhter lai tiah khan tahfung tete kha kan i suaimi a si. Cun atu i ka chim bantuk in nan kan bawmhmi hi India in ting 16 a si. Asinatein kan van i phawtmi hi ting 9 le thong 90 lawng a si i a tangmi kha zei ah dah nan hman timi biahalnak te kha a um kho. Le mah hi kan phaisa te hi tingruk le thonghra te kan van neih tikah hin mah hi tingruk le thonghra te nih hin kan thinlung hi a kan cawlcanghter ngaingai. Mi cheukhat cu thin a phang ngaingai mi kan um, a cheukhat cu ai nuam ngaingai mi, a hna ngam ngaingai mi kan um. Tingruk le thonghra nih hin kan thinlung hi a cawlter tuk. Mah hi tingruk le thonghra hi zei caah dah kan i chiah tiah cun fund ah kan i chiahmi a si. Mah hi fund hi zeitindah kan hman la timi kan i tinhmi ahcun zeidah a si ti cun harsatnak kanmah chungmi, kanmah member chungmi hi harsatnak a tongmi an um tikah hin bawmchantu a nei lomi, ramdang chungkhat in bawmchantu a nei lomi hi kan bawmh hna lai tiah kan i tim. Cucun pahnihnak ah damlo ruangah sizung ah a va itmi pawl, sizung a kaimi pawl, hika ram hi sizung kai man hi phaisa hi tam tuk a dih le an sizung luh man hi a fawi te lo. Le khati i sizung i a itmi hna pawl caah khan sibawi nih theihpinak ca ṭha tein receipt hna treatment hna felfai te i a langhter khomi cu kan bawmh hna lai kan ti. Cukhawh cun din ei kong ah harsatnak a tongmi pawl caah khan kan bawmh hna lai. Cukhawh cun thihlohnak siseh, tonsualnak poipang accident siseh kha bantuk a tong sualmi kan um ahcun kan i bawm lai. Asinatein hi vialte hi anmah le khua kuzale cio nih anmah le khua aiawhtu cio nih theihpimi le lungtlinpimi kha bawmh a si lai tiin tinhmi kan nei. Cucun kan i bawmhnak ding hi a zat zong hi kan rak khiah dih. Sizung a itmi hna an si ahcun an dihmi phaisa in 10% hi kan i bawm lai tiah kan ti. Thonghra an dih a si ahcun tingkhat an dih a si ahcun thonghra ti bantuk khan 10% te kha kan i bawm lai tiin khiahmi kan nei. Cu khawh cun anmah chungkhar chungin anmah a zawmi chungkhar anmah CD mar chungkhar chungin a zawmi an um ahcun 5% te hi i bawm u sih tiah khan khiahmi kan nei. Cu khawh cun din ei kong ah harsatnak a tuarmi hna cu chungkhar pakhat ah din ei kong ah harsatnak kan nei kan atu hi ei kan dong cat ko tiah a van i report mi hna cu innchungkhar pakhat ah thong hnih tein kan i pe lai tiah khan tinhmi kan nei. Cu khawh cun a thih lo kong i a tongmi hna chungkhar zong kha kanmah CD Mar chungin an kan thih lo sual a si ahcun thonghra in kan i bulh la timi te kha hika zawn ah kan hmannak ding kong ah hin tinhmi a si. Le mah hihi kan tinhmi pawl kanmah kan umto ning pawl hi van in chimh ruah hna ka duhmi cu zeidah si tiah cun hika ah fund kan i chiahmi hi tingruk le thonghra te a si. Le mah hi tingruk le thonghra te kan neihmi kong ah a hmannak kong phaisa kan tuak tan tikah hin kan ruahnak hi ai dang lengluang. Mi cheukhat nih hihi harsa tuk in ramdang nih an kan bawmh ve mi a si caah hin i ret ko hna usih, i pe loin i chiah ritret ko hna usih timi kan ngakchiat lio i muṭhai a liah i kan liah bantuk khan a liah tein liak ko hna usih timi an um. Cucun cheukhat nih cun mah hihi cu harsami vansang aumi caah a si ko caah kan i bawmhnak kan thiahmi hi a tlawm tuk. Facang menmen lawng a lak khawh i chiti cawknak um ti tung lo, pe cawknak um ti tung lo, kan harsa tuk ti i ningzah hmanh hnulei chiah ta i kan i hal bekbek ahcun a hi te lawng i ti cu a si kho lo, a tlawm tuk ti i lungtling lomi zong hi tampi kan um ṭhiamṭhiam. Le Mah cu caah cun atu ah nan kan bawmh i nan kan zohkhenh i ramkip a ummi u le nau hna nih nan kan bawmhchanh i nan kan pekmi pawl hi hmailei zongah hi te hi cu hong kan theihpi u. Khrihfabu kip Laimi umnak Khrihfabu kip zong nih hong kan theihpi u law pehtlai tein kan i zohkhenh khawhnak hnga ding caah hin Khrihfabu pakhat nih thlakhat ah nan thongkhat te dollar thongkhat te nan kan kuat a si ahhin cun hawi hlei i harsa mi tete hi kan i bultawl kho ko lai timi te zong kha van chim ka duh. Cucun hika ah Vaurawng team kan pa le zong atu ah hram nan van kan bunh piak i hram nan van kan ser piak i kan i tawlrelnak ding caah zaanghlei nan kan cawi piak bantuk hin hmailei zongah zeimaw tete in kawl hawl piak hong kan zuam ko rih u law mah hi kan i bultawlnak te hi thlakhat ah dollar thongkhat thonghnih te nan kan kuat ahcun Mizoram i a phanmi Thantlang peng CDMar pawl cu kan i bultawl kho ko lai timi te kha van in chimh ruah hna kan duh hna. Cu vial cun si rih sehlaw kan hnulei ah Cia hna nih a van chim ṭhan te la lunglawmhnak tampi ka ngei. Siseh, kan i lawm. Nan rianṭuannak tete nan dirhmun fekfuan deuh tein zei thil paoh nan van kalpi i cucun nan phaisa hmannak dirhmun tiang mipi sinah nan van kan thanh i kan i lawm taktak. Atu bantukin a biapi taktakmi dothlennak caan kan um chungah CDMR a tuahmi cun ram chungah ral a do cuahmah i mipi thazaang in a nungmi a simi kan ralkap hna hi nanmah phun hnih hi a biapi bik in dothlennak kan tuah cuahmah lio ah mipi thazaang i a dirmi deuh dirhmun ah nan cang i i atu bantukin zeitluk i bawmhchanh kan in duh hna zongah hetchet ti kan i zuam cuahmah zongah hin duh a tling kho hrimhrim lo i harsa tein khoika hmunhma poah ah um a si. I zeitluk in dah dothlennak a man a fah kha hopoh nih kan theih chin lengmang kan theih chin lengmang i atu caan zeimawzat kan kal i kan theih chin lengmang. Le atu lio ah ral kan i doh tikah hin zian thong pakhat ah 15 thong kawl phaisa cun thong 15 a si. Meithal ngan deuh letnet ci pawl hna cu ting nga in ting hra in ting 15 lakkar a si. Hriam hi ting za ting 50 in ting 200 in cu pawan ting 200 in ting 50 tiang dirhmun cu phun cu si tikah nihin ni ah kan miphun nih phaisa kan chuah dothlennak ah kan chuah pi mi hi a tam in a tam mei sei hriam kan cawk mi zong hi a tam ngai a tam ko cang cun zen thong kan cawk mi zong hi a tam bak ko cucun a phunphun in mipi nih kan rak ramleng ummi nih kan rak thawh i mi harsa bawmhnak zong siseh atu bantuk CD marca zong siseh alam kip i phaisa kan hmanmi hi a ngan taktak a ngan taktak i khuaruahhar in Pathian nih mi thinlung chungah rian a ṭuan ko i hmunkhat ka an i tel lo hmanh ah hmunkhat ka tel ah khan cun kan mipi hi ramleng ah ummi hi telnak hmunhma hi an rak nei dih ko ti hmuh khawh a si. Khrihfabu in siseh, community in siseh, a phun phun in mah le khua innchungkhur khar cio in kan dothlennak ca hin a dih heumi lawng te kan rak si dih ti hi hmuh khawh si. Zeicahtiah kan thazaang zoh tikah hin a ngan tuk khat i kan dihmi phaisa hi a tlawm ti lo a tlawm ti lo cozah ngaingai a si lomi ahcun a thawng pawl tak kan si lai ka ti kanmah dirhmun ka tah tikah hin mu midang sining kan va theih lo tuk si lai nain Kawlram pumpi huap dirhmun in cawlcanghnak ahcun a tla chop in emergency in a kalmi ahcun Chin miphun hi a ṭhawng bik kan si ko lai ti hi keimah ruah ning ka tah ning si i Pathian a ṭha tuk zei paoh hi hmualpho taktak loin kan ral dohnak ca zongah kan ralkap hriamnam le zen le kuan ca zongah si le ai ca zongah CDMR ca zongah IDP ca zongah hmualpho taktak le thang vei taktak in Pathian nih a kan chia bak lo i nihin ni tiang hi a lam kip ah chambaunak cu a tam lengluang nain tlamtlinnak hi tampi Pathian nih kan zatawk in thluachuah a kan pek ko ti hmuh khawh a si caah Pathian nih a min thangṭhat lo awk a ṭha lo. Mipi vialte thluachuah kan hmuhmi zong hi Pathian nih kan miphun caah mizapi hrawm ding in thluachuah a kan pekmi si ti hi kan i fiang ko tiah ka ruah i a lam kip. in kan ṭang ko. Cucaah cun CDMer nan dirhmun tete zong atun ti bantuk tein hmailei caan zong ah si khawh chungin mipi nih kan thinlung chungah a um ko lai kan philh hrim lai lo ti hi kan ruah ko. Khrihfabu in thlacamnak an siseh chaw le va zong an siseh a lam kip in ṭan cuahmah cio a si ko. Asinain atu lio kan dirhmun cu phaisa na hmannak lawng te a si tikah aho cu dah i za lak in cun kan i zohkhenh khawh lai mu i a pel pawi tete cio i nan hon tin ve mi le an kan theih ko kan in philh hna lo ti kan i pehtlaihnak a hon langh khawh mi hmanh hi Pathian thluachuah tuk si i hiti ruah ahcun a tlawm te mi a lo nain na hon chim na cha cun nan i lawmhnak zoh tikah hin a ngan tuk a phu taktak mipi lei kap zong an i lawm tuk lai tiah ka zumhnak kan nei. Kanmah vaurawng hrimhrim zong tlang kan rak au mi kha a hlawk tuk a phu hi tluk i nan ca i thathawhnak le thazaang ṭhawnnak a hon chuahpi mi kan hmuh tikah khan man a nei tuk ko ti kha a phaisa amount in tampi si hlah hmanh sehlaw nan thinlung put ah nan i nan hna nan i ngampi nan tha nan i thawhpi mi kha a ṭhawng tuk mi thazaang a chuak ko ti kha hmuh khawh a si i nan cungah kan i lawm tuk ve ti kha ka van chim ta ve duh i kan i lawm taktak. A si ahcun ka han hla van ngai ta si Meli nih hla van kan sak piak ta seh law cucun kan pa kha biachim ding in kan hon sawm lai i cu hnu ahcun biahal awk tete um mi tete vei tete zong kan hal pah hna lai i caan kan kalpi ṭhan lai. Ka aw nan thei kho maw? Kan theih. Siseh, lunglawmhnak tampi ka nei. Tuzing tuzan ah Vaurawng tlang au kho ṭhan ding in caan ṭha sunglawi kan petu kan Pathian min sunglawi chin seh. Mipi kan zohmi nan dihlak lung cung lunglawmhnak tampi kan nei. Share zong an rak kan bawm mu ti kha ka van nolh chap. Nangmah tel lo cun, nang tel lo cun timi si lai. Ka Bawipa Jesuh nang tel lo cun Nunnak lam hi a tluang kho lo. Rili sang palawng cung a thinphang dai ro khi kan luan. Hi vawlei ah Bochan ding ho an um lo. Khi chia le ti le ni an ṭih i a nawl an ngeimi bawi kan himnak lungpi na si. Thihnak nih a nawl an ngeimi bawi zawtnak phunkip nih an ṭih. Sifahnak zong an zaam, ngaihchiat um lo a rei kiang ah. Kan hna a ngam, nangmah he um ṭi ahcun. Nuhmei le ngakṭah ca kan pa. Ngaihchiatmi ca hnemtu na si. Zawt le dam lo caan ah damnak sibawi ngan bik na si. Ka duh nunnak le ka hmai hngalnak Jesuh thi chia le ti le ni an ṭih i a nawl an ngeimi bawi kan himnak lungpi na si. Thihnak nih a nawl an ngeimi bawi zawtnak phungkip nih an ṭih. Sifahnak zong an zaam, ngaihchiat um. kan hna a ngam nangmah he um ti ahcun. Zan ki i thih kar zong a vengtu Zinglei ni ceu dawh hmuhtertu Zawtnak ṭihnung lak le thihnak chungin luatnak petu Pathian lakah Pathian cungnung bik Jesuh Ti chia le ti le ti an ṭih i a nawl an ngeimi bawi kan himnak lungpi na si thihnak nih a nawl an ngeimi bawi Zawtnak phunkip nih an ṭih. Sifahnak zong an zaat, ngaihchiat um lo a rei kiang ah. Kan hna a ngam, nangmah he um ṭi ahcun. Mi hmuh khawh thil ah sifak ka si. Nangmah ahcun mirum ka si. Ngeimi zei ka ngei lo, ngei lomi zong zei ka ngei lo. Jesuh Khrih ah zeizong te ngeitu ka si. Hi chia le ti le ni an ṭih i a nawl an ngeimi bawi kan himnak lungpi na si. Thihnak nih a nawl an ngeimi bawi zawtnak phunkip nih an ṭih. Sifahnak zong an zaam, ngaihchiat um lo a rei kiang ah. Kan hna a ngam, nangmah he um ṭi ahcun. Kan hna a ngam, nangmah he um ṭi ahcun. Kan i lawm tuk, Meli. Tuzan na hlasakmi zeitindah na thiam khun tuk in ka thei. Na thiam khun tuk. Tuzan hi na thiam khun tuk in ka thei. Kan i lawm taktak. Siah cun hika hin kan pa kha a mui a van lang kho lo i siseh kan pa biachim ding kan van sawm lai i ling om ha upatnak kan pek nangmah caan hon siseh law serem ten caan nangmah kan pek e. Ka lawm. Hmaisabik ah kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Cun pahnihnak ah Vaurawng upa pawl nan zapi cungah Thantlang peng chung ummi India ram ah a ummi CDM pawl nih nan zapi cungah lunglawmhnak tampi kan nei ti zong hi chim ka duh. Atu kanmah hi Thantlang peng chungah ummi hi India ram ah a rak phanmi a rak lutmi CDM pawl hi CDM kan lut ka bak tein India ram chungah kan rak lut ka bak tein atu committee hi kan phuaihmi a si lo. India ram ah kan rak lut tikah kan rak phan tikah CDM kan rak lut tikah mah bantuk committee zong hi phuaih ding kha kan i ruah lo. India ram chungah kan rak lut hnuah kum khat le cheu hi bak hi kanmah harsanak te hi kanmah bak nih kan dirpi i kan tuar. Atu hi minung hi kan tam chinchin le cung harsanak zong hi tampi kan tong tikah a si kho ti lo. Zeizong ah zei si zong ah hi bawmhnak zeihmanh pakhat hmanh kan hmuh lo hmuh lomi India ram chungah ummi Thantlang peng Wanthan CDMA pawl caah committee phoih hau cang kan ti. Siamaci he kan i vai i mah hnu ah khan atu committee kan phoih kan phoih i nanmah he vai kha settoi kha kan tuahmi si. Mah tikah kan tuah tikah mah settoi hi kan tuah hnu ah kan ni bochan bantukin kanmah bochannak nakin na kan nan kan bawmh khawh caah tampi kan lawm lunglawmnak tampi kan nei ti cu ka kaan cu ka chim khawh lo nanmah cungah lunglawmnak kan neih ning cu cun hmailei zongah tunai tunai te Siama Ci nih a chim bantukin hmailei zongah hin nanmah nih nan kan zohkhenh than lai tiah ruahnak kan nei. Cun kha chim ka duh. Cun atu hi CDM le CDM lo te hi kong hi tlawmpal te chim ka duh. Zeita sia cun atu NUG nih cun kum khat le cheu ban kum khat le cheu hi tawlhan yi ana ting hu vai kha vai nih ralkap pawl nih Kawl ralkap pawl nih ana an ting hnu ah Kawl ralkap Kawl ralkap he kum khat le cheu lettuai in an bawmh a bawmhtu a bawmhmi Wanthan pawl cu atu hi mipi chungah an rak lut zongah CDM an si ti lo anmah cu kum khat le cheu bak hi ralkap pawl he an i kom tikah atu hi mipi chungah mipi le an rak lut zongah CDM an si ti lo tiah voi pawl nih NUG nih zong hi an chim an cang. Mah ca khan atu atu a um ciami pawl zong hi CDM kan si. An hnu a rak lutmi te zong hi an um men lai, an um ko lai, an um kho lai. Nain anmah te cu mipi chungah mi လူထုကိုတောင်းပန်ပြီးလူထုစီမှာအလင်းဝင်တဲ့ဝန်ထမ်းတွေသာဖြစ်မယ်tiah voi nih NUG nih a chim cangmi a si. Mah ca khan an hnu a lutmi te cu nan bawmh lai ma nanmah bantukin voi kha bawmhnak kan in pek ni hna mi hi nan anmah zong hi nan in pek ve lai maw nan in pek lai lo maw tiah voi kha a ruahmi te zong hi an um khawh men. Mah ca khan CDM le CDM lo khi kong hi tu hi NUG nih voi kha a tanh hmanh ning kha kan chim mi a si. Cun Kawl pawl nih zei kan ti lai tihal lio tuk ah tihal tuk lio ah tipi chungah a tla a tla bantukin an ti Kawl pawl nih cun yi ngat tung yi yi the cha talu an ti bantukin harsatnak hi kan tong kan tong tuk tikah kan tong tuk lio ah tu bantukin bawmhnak nan kan pek ca khan kanmah ca cun voi kha chim khawh lo bakin man nei tuk nan kan bawmhnak si ti kha chim ka duh. Cun hmailei ah kanmah Thantlang peng chungah kan thang kanmah Thantlang peng caah tamain pakhat zong hi a si te lai ti zong hi chim ka duh. Minung hi atu tawhlanzi cun minung kip hi kan tel ko nain pakhat le pakhat hi kan i lo lo. Kut le ke taksa lin nunnak pek ding tiang tawhlan nih a tuah a tuahmi te an um. Cun cun voi kha kanmah wanthan pawl kha cu kanmah bo ah kanmah shihyi ban shihyi vialte kha mipi le kan ram le kan khua caah pek in tawhlanji tuahmi kan si. Cun chaw le va he an neihmi paohpaoh i an pek i tawhlanji tuahmi te zong tampi nan um. Cun fimnak thiamnak zong vialte in aa telmi te an um. Cutikah kanmah kan telnak tu tawhlanji kan telnak mi paohpaoh hi ni nikhat ah tamaing pakhat a si lai i kanmah Thantlang peng chungah a kan bawmtu atu Vaurawng upa pawl nan nanmah zong cun atu CDM ah a lut khomi te tan Thantlang peng chungah Wanthan te pawl zong hi Thantlang peng caah ni nikhat ah tamaing pakhat a si lai tiah chim ka duh. Atu hi Kawlram chungah minung ting 20 hrawng hrang cu Wanthan kan sina kan sinain atu hi leshi ah voimi a ummi cu CDM pawl hi Kawlram chungah tingthum le thong 50 le thong 7 hrawng hi cu kan i tang. Hramthok ahcun voi kha ana an ting le voi ka te khan cun ting li hrawng hi kan si ko nain harsatnak a tong kho ti lo i a kilmi te nan CDM CDM ah a lutmi te zong hi an um le atu cu ting thum le thong 50 le thong 7 hi atu hi a tangmi te kan si. Mah ca khan zei si zongah kanmah cu kan nung zongah kan thi zongah teilak tiang hi kan kal lai tiah dirmi te kan si. Cun Thantlang peng chungah ummi CTM ma pawl zong hi zei si zongah a dihlak tiang kan te tiang hi teilak tiang hi kan i tel lai tiah kan i dir lai tiah sungphiat chet kan neimi kan si i kan harsanak kan tongnak pohpoh hi phisin khawhnak dingah nan kan bawmhnak cungah tampi lawmhnak kan nei ti kha chim ka duh si. Lunglawmhnak tampi kan nei. Kan i lawm tuk, Siaici. Si. Bia ngaih a nuam. Siasin update kan neihmi tete a um siasin update tuahnak caan ah caan kan van hmang ta lai. Pu Van kha update na nei maw? Na nei si le van tuah la na neih lo ahcun Dr. Bawi nih update van tuah ta seh law. Ka nei lo hi Pu Mawi. Eh, siseh, siseh. Dr. Bawi nangmah van pe ko ne. Eh. Um, Cika hin ni hniang ni hniang nih khan dollar zakhat a van thawh i zeithang a ṭial lo le zakhat a van thawh. Le kan nih hi Vaurawng hi a bik in emergency medical team timi khi medical insurance bantuk khin kan ruah kanmah zong nih hin le a herhnak herh cem an tinak poh in kan order nak poh ah khan kha kan hika nan thawhmi hi ready in hman ding khan kan ready peng i tu tiang cu mipi kut a samhmi hna nanmah thawng in Vaurawng sin i si le ai lei i bawmh kan hau a timi cu ahohmanh tu tiang ah hin kan chambau rih lo kan ti lai cu mipi kut samhmi hna Khrihfabu in siseh pumpak in siseh cucun a bu tete rianṭuan ṭi hawi ti bantuk in nan man thawh cio mi kha ai khong le kan khan tu tiang hi cu chambau lo tein a kan rian a kan ṭuanter khawh peng kan i lawm taktak le tu bantuk caan karlak i topic ngaingai nei lo i kan um kan caan kan hman caan ah hin micheu nih nan man thawh tawnmi hi a bikin emergency medical care ca hin hika hin kan kan hman tawn i reserve kan chiah tawn i cucaah cun tu tu zan bantuk zong ah hin a lung chuakmi paohpaoh nih cun hika kan au cuahmah mi CDM ca zong ah hin pek khawh si CDM ti khawh si cun na hei nan ti lo si ah khan cun vaurawng nih herhnak ah kan i hmaithlak cemmi cu emergency medical team caah hin a si tawn ti te kha van chim ta ka van duh i i cucun ka hin Chin Baptist Church Des Moines Pu Alex Thawng kanmah Vaurawng team Pu Alex Thawng amah Khrihfabu anmah Khrihfabu kha an si i Des Moines ummi Chin Baptist Church nih atu i CDM ca hin dollar 631 aman kuat aman ruan mu tu kha kan lawm tu kut bengnak hi mun lawm hna usih. Kha nan kut lawng in lawmnak bia nan chim lawng si loin tu hi paipiar khat tu phurhtlunh mi nan nei nei than dawh nan si. Cucun pakhat tuan deuh ah khan Dallas ummi Pu Run Hlei Thuai le Pu Gabriel sorry Pi Run Hlei Thuai le Pu Gabriel te nupa nih hin Nini Cafe Nini Cafe timi cafe duah tu an si i Munghinkha maw si maw an zuar CDM ca ah hin fundraising an tuah le mah cu fundraising an tuahmi cu dollar 1500 CDM ca ah khan an an rak an rak thawhmi um le cu zong cu a thar in tuzan hi a caan a si caah khan kut dangnak van lawm than ta hna usih. Le kha kha 1500 Pi Run Hlei Thuai le Pu Gabriel Nini Cafe CDM ca bak i fundraising an tuahmi a si i hi mipi khua a ruat deuhmi nih cun CDM hi an in philh hrimhrim hna lo. An hnakkar an i tenh tuk ko hna. Cucun chim caan lio khan tampi kha nan chim cang, kan chim cio cang i ka cun kan i fiang viar cang lai. CDM hi a biapi tukmi kan dothlennak ah hriamnam pical lennaci pakhat pumpak cio hi lennaci pakhat bantuk kan si dih. Cutluk cun hmual nei ngai in dothlennak ah mah le zawn in i rak cawlmi dothlennak ah kan ralkap hi ralkap phunkhat nan si ve ti kha voi tampi kan chim cang. Le atu ah atu bantukin nan van chim nan harsatnak hna kan theih tikah hin kan lung cu a ṭha hrimhrim lo. Khatlei ah Thailand hrawnghrang hna, Malay hrawnghrang hna, nizan hrawnghrang kan theih an van kuat ṭhan hna cheukhat bang CDM a tuahmi hna kha an van kuat ṭhan hna ti kan theih tikah a pei taktak. Ngaih zong a chia, lung zong a fak i a pei ti hlei kan chim ding kha um ti lo. Kha kha atu kan nih Mizoram hna cu zahan zong ah khan hika kan Mizo lei kan u kan unau hna kha tianzan ah kan rak ṭhu i kha kha YMA le YLA lei kha a lawmnak bia zong tampi zong anmah sin zong kan chim. Cun chim zong a phu. Annih cu kan eimi paoh nan ei ve lai, cucun kan sining paoh kan nan si ve lai tiin an cozah nawlngeihnak lonh in biatak tein hi kan miphun hi an kan dirpi an kan ṭanpi i CDM a tuahmi zong hi kuat ṭhan le ṭhawl ṭhan ti bantuk kha um loin ei awk din awk tiang kha cu an hei kan an duh ning khin an hei kan ser khawh lo hmanh ah khan hiti i tlun inn an kan onhmi le khati i himnak tiang ṭuanvo an kan lak khawhmi hmanh hi lawmhnak khi leibang kan nei taktak hi Pathian thawng zong a si i khatlei Thailand hna cu an tlaih hna le an man kuat ko hna. Cucun an umnak ah khin cheukhat hna cu tu ah khin he chatiah CDM tuahmi kha rian hrang tete an tuah khawhmi rian tete an ṭuan hna le khi khi ngaihchia ngaingai zong khi a si. I ko mah le ram chungah hawi dang ram cu he atu ah sayamah te hna ka hin rian ṭha tete an ṭuan hna le an rian tete ah khan anmah le rian cio lunglawm tein an ṭuan cuahmah ciomi hna hei ruah tik le kannih ram ah ti bantukin rian ṭuan awk zong ṭha ti lo zeidah kan lawh lai zei can dah kan lawh lai ti zong siang loin hnabei bakin tihin ungkhua sak a simi hi cu ruah ah hin a poi le a poi taktak si ko. Cucaah cun hi kan dothlennak hi kan tei hrimhrim a hau, kan tei zokzok a hau ti hi a fiang khua ruah ahcun a fiang chin lengmang mi si. Hi hlei hin thil dang hi kan ruah ding le kan khah ding mi um lo. Uh, ti hi hopo nih uh, kan kan ruat ko kan ruah ko zong ah hin fak chin lengmang zong kan ruah khi a hau i cucaah mipi zong nih hin uh, kut hi samh rih ko hna usih herhnak zawn herhnak lawng te si ko le minung tampi kanmah vaurawng hmang zong in uh, tlang kan au chiar te hrelh lo tein a rak thawh pengmi nan cungah hin uh, mi kan miphun dihlak nih hin uh, lawmhnak bia uh, kan chim i uh, lawmhnak chim le le zong le zong kan ba peng ko cucun uh, hi pin zong ah khan a hau peng cuahmah dingmi ka si caah khan hi hi bantuk hin uh, khua hi ruat tur mar rih ko hna usih law uh, hi kan kan dothlennak tei khawhnak hnga ding tiang kan doh lo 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 si cun kan CDM hna hi a har chin lengmang ding hi nu hmai le te dan lo lai ti hi ruah ngam man kha ti dom dirhmun khi va phan chin lengmang ding si caah khan uh, lungdong lo tein zan zong ah khan uh, uh, kan chim cang kha panselu zan ah kan sawm le a chimmi kha zui zui pian puai a si ko atu kha ati ati mi kha si hote dah a lungdong lo deuh la le a lung ṭhawng deuh la timi uh, zuamnak bantuk zong a si chi timi kha kha bia si atu ah hin lungdong hnabei dong i lungzor thachiat phun phai kan i lak ahcun kha lei kap kha sung i sung si ti a sung khan he kan ai lo mi si caah khan lungdong loin thawng chin lamang thazaang kan mi pek cio thazaang kan chuah cio i a ran khawh chung dothlennak kan tei khawh nak ding hi hi cunak a phi zeidang khi um ti lo le cu te cu ka seher bia ka van chim ta ve i tuzan ah ka Chin Baptist Church Des Moines le cucun hika Nini Cafe Dallas i rak CDM ca i zaanghlei van cawi mi hna nan cungah khan kan i lawm tuk tiah kan dihlak tein kut van beng ṭhan ta hna rin rin hau sih. Kan i lawm tuk. Si. Sia cun atu cu Pu Van ka van sawm lai i uh, nangmah nih tuzaan ah chapchuan awk na neihmi van chapchuan law na siaherhmi te van chim ve ta law. Ah, tuzaan hi Na thla na thla cak lo hlah maw? Ah, Oh, cak idin lo kan ri ti ning la tuzaan pupa cu. hoih in. Oh, Oh. Se na ba idin pa ri le ning. na thla cak lo ko Se. he se. Se. Tha. Ke. Pu Thawng nangmah seh na siaherhmi chim dingmi na neihmi um si le caan kan pek lai. Mhm. Ke Pu Mawi vei ah keimah lei cun vun chim ding ka nei theng lo. Le hika sama nih khan na van chimmi khi ka van tliang thlu lo cang hnga maw? Comment te hna zong khan um le makha caan um tikah van kan let kho ti lo tiah kan van duh ngaimi cu. Uh, hika ah nan phawt khawh lomi te hna zong kha an um len ṭheo la tiah kan hei ruah le kha pawl nan banh khawh lomi te hna kha nan theih thlu lomi hna maw silole na vei ah nan hei pek khawh lomi hna an um el maw hei ti bantuk te kha na van chimmi khan a tling ma tling lo dek ka van fian thlu lo deuh sang hnga dek maw manh te hna zong ah khan ka van rel tikah khan te kha van caan na ngeih ti ka van pehpar te tuah law ti te kha ka van chim Pu Mawi ka lawm na biachim ding ka nei lo mah vial kha van si ko rih seh a lawm Pu Mawi. Kha ka van keimah ka si colh la maw? Oh, van let colh ko aw. Oh, si. Ah, mah hihi kanmah hi hmunkip kaa kip i kan i ṭhek caah hin minung hi kan i hrelhmi hi a um pah ko kho men ko. Kanmah cu kan si khawh tawk cun hmunkip kaa kip ah khan aiawhtu kha kan i chia hna le atu nai i khua ka van chimmi pawl kha mah khakha kan i chia ko natein anmah zong nih hin a pehtlaih khawh lo deuhmi hna hi rak um khawh an si. Le kan hnulei ah khan mah hihi kan ca hi phaisa kan i ṭhen lai ah khan kha kan cazin hi zarhkhat chungah felfai tein kan phih cang lai. Cucaah cun minung kha nan pawngkam kha hrelhmi hna um sual maw tiah hin zarhkhat chung hi thawng kan thanh le mah khakha an khua i aiawhtu cio nih khan an dothlat ko. Asinain a umnak a pilhriang deuhmi maw cucun hawi hawi theih a thei lo tukmi pawl hi an rak um ve le pakhat ahcun makha hna pawl kha kan rak hrelh hna an rak i tel lo. Le atu hnu ah hin Mah khakha zeitindah si la timi kha ceihkhanmi kan nei le bu pakhat kan si ve, a phuaisi pakhat kan si ve caah ningcang te i kal kha kan duh. Le ṭhipkhatnak kha bawmhnak kha thong nga kan van i phawtmi kha cazin phih loin a hnu hongmi zong hmaithla hongmi zong kan i pek peng ahcun mumal kan nei la lo. Cucaah cun i phit ko sehlaw hmailei ah kan hmuh ṭhanmi a um a si ahcun kan cazin chung tu ah anmah kha telh hna i mah khakha cu an tanh ve ti lo caah a dang lei tu in i bawmchan ve ko hna seh tiah khan thong nga kha a hnu i hrelhmi minung pahnih khat an si hnga maw mah kha pawl kha kan phihkanh hna le mah cu te cu hrelhmi zong hi atu hnu zongah hin an um kho men. Cucun mah hi hmailei zongah hin um khawh lengmang si. Tuan deuh i committee kan dirhka i cazin kan i lak ah hin minung 148 lawng kan si. Vaurawng kan van au hnu ah khan keimah zong ka um hika hin pei ka um cu tiah a van kan pehtlaimi tete kha an van um le 198 kan si. Mah cucun atu atu hnu ah hin kan cazin hi nizan tiang ah hin 204 kan si cang. Le tu hnu zong ah hin Thantlang peng cu hika lei deuh i kan hong peh ko caah hin kan karh kho mi a si. Hi nak tam zong hi kan si kho mi a si timi te kha a tawinak tein ka van leh ta duh. Hi pin zong ah hin theih duhmi tete cu tuzan cu hal khawh biaruah khawh ngai kan si ko hi. Theih duhmi paoh cu comment zong in van kan hal ko u. Ṭha tuk ai nan van i halmi tete. Nan karh nan karh thluahmah le si a ṭha. I karh kha CD mer karh kha kan duh bikmi kha si ve mu. Ṭha. Keimah seh pakhat te atu kan pa Ling Om Ha nih a van chimmi chung in khan NUG nih CD mar tiah a timi a ti hmat piuhmi level tiang lawng kha atu dirhmun ah khan nanmah dirhmun in van cohlan ve. NUG nih a timi paoh kha ume tiah ti dawh kha nan si. Asinain thil pakhat a ummi cu hi zawn ah atu ah ralhrang pawl ralkap hriamtlaimi pawl palek si hna seh, ralhrang si hna seh, cun a dang tete zong si hna seh, a si khawh chungin CD mar an tuah ding kha ahopaoh nih kan duh ciomi thotho kha si. Tu hnu tu ah hin tam chin lengmang in chuak hna seh law CD mar kha ra tuah ve hna seh law kha pawl tu kha kha bantuk thinlung an neih khawh nak hnga ding caah khan nanmah pawl miṭhing deuh pawl tu nih khan rak kilkawi hna u law ti lei kap tu kha mipi cheukhat i kan khuaruahnak zong a si kho men tiah ka ruah i NUG nih cu bantuk kha bantuk a va ti ti theng ah khan kan nih kha kan i hu tuk lem lo ah khan hei chia ko usih. I kan hei duh deuhmi tu cu hong tuah thluahmah hna seh, hong chuak thluahmah seh la seh la palek zong ralkap zong wanṭhan pawl zong hong chuak thluahmah thluahmah hna seh law ti tu kha kan duh deuhmi si le tunai nan van ti ning deuh ah khan le NUG nih a cohlanmi tiang level hrawnghrang tiang khan nan nih zong nih van cohlan ve ding bantuk a si caah khan kha zawn ah khan kau deuh in van ruah awkah a ṭha maw? Ah ti kha nanmah leitu hmanh nih khan tlang van au deuh i rau rau hi tiah van sawm duahmah hna ding hmanh khi si deuh lo maw ti kha ka ruahnak keimah pumpak ruahnak ah khan van si ko seh law te khan van in hal hna ning law cu zawn cu nan nih nih teh tu hnu ah hin ra ti duh hna hlah seh tiah nan ti ve maw ti kha nan bia ka van ngaih ah khan ka dawn te kha van in hal ta duh hna. Si van ka let colh ko law khat paoh nih. Ka lawm. Maka hramthok kong kin vai ah NUG sin zongah cun MP pawl zong sin zongah cun hi ka Delhi ah atu NUG nih tan amat kan ti lai cu voi kha an khan lio zongah anmah sin zong ka chim lengmang si. Taikpuai timi hi cu taikpuai kan tuah tikah a thimi te khat le khat le ah a thimi te hi an tam. Minung pakhat a thi tikah hin aho a thi paoh ah kan minung a si. Kan ram a si i kan minung a si. Cun inn a kanghmi te an khanghmi te tampi um. Mah bantukin pyasi hmuh sungshung hmuh hi tampi um ca khan hriam le nam te cawzung hi a tha tuk ko. Nain CDM hi asoya yandia le pan hmuh hi zeitin hmanh a tuah khawhnak lo ding caah CDM hi usa kan usa pe usi law a tha tuk ko la. CDM hi a si khawh ning in a za an zapi te hi CDM ah lut khawh seh law vunthan popo hi lut khawh seh law cun CDM a lut khawhmi te anmah ni ah anmah ya thu ni ah hin a thar mi te mi thar te khanh khawhnak lo dingah mah zong hi kakuai u sih law mah kakuainak ding nilan pyuha zong hi kawl u sih law makha kan kawl kan mi le kan khua kan ram ca a tha deuh lai. Cun teinak ding ca zong hi makha a tha deuh lai, a rang deuh lai tiah ka chim ko nain NUG nih cun zeitindah an ruah ti cu ka theih lo. Anmah nih atu an chim ning kha tu naite kan chim bantukin kha a si i keimah zong hi ka khuaruah har. Atu Thantlang peng chungah a lut vei kha CDM ah lut lomi te tampi an um rih i mah pawl zong hi an a lutmi te kanmah khi vei atu committee chung kut tlaihnak chungah a rak lutmi te an um ahcun mah kha kanmah Thantlang committee nih cun Thantlang peng chungah committee pawl nih mah kha cu vei lai sungchat chet tete kha kan vei kan tuah than lai i mah kha zeitin zeitin kan tuah lai, zeitin dah kan bawmh ve lai, kan bawmh lai ti kha mah zong kha kanmah nih cun ti tata vei vei na suini hmuh kha a um than te lai. Kanmah vei Thantlang peng chung kha cu cu peng dang kha cu ka thei lo ti kha chim ka duh. Ka lawm. Kan i lawm, kan i lawm. Tha tuk. Ah, siah cun biahalnak ka bia ka van hal ṭhan hna lai i atu cu nan hon karh cuahmah si kaw atu i tlang kan hun au hnu ah khan Khrihfabu ti bantuk asilo sile global lei in ti bantuk a dang tete CDMer a bawmmi pawl mibu deuh pawl he i pehtlaihnak ti bantuk a rak tuahmi nanmah sinah pehtlaihnak a rak tuahmi thawng rak in halmi ti bantuk tete an um maw? Vaurawng au hnu in vaurawng au hnu in CD mar khan an hon karh thluahmah le kha bantuk thawngpang phun in khan ramdang a ummi te nih teh ka theih ning ah thawng a van in thanh pahmi hna kan bawmh hna lai tiah a van ti pahmi hna kha pahnih thum hna cu keimah hna nih khan ka hei theihmi kha a um i kha bantuk te kha te thawng an in thanh hna maw, aan chawnmi hna an um maw, ramdang lei Khrihfabu lei in siseh ti bantuk te zawn ah khan thil thar thawngpang ṭha nan theihmi um maw ti kha van in hal ta duhmi hna si. Si. Hong kan hal lengmang ko tuzan cu biaruah dingah a hongmi kan si le a hmasat ka chim bantuk khan kan nih hi zei kan ti la point lin min ta hmuh an ti la maw, zei paoh kha fiang tein zapi he khan i hrawm i rianṭuan kha a duhmi kan si caah khan nan duhmi paoh kha hong kan hal u. Tuzan hi biaruah ding a si ko caah cucun atu i nan kan halmi cu mah hi kong ah hin kan ruahnak hi phun hnih in a um. Phun hnih in a um le a tawifiannak cun bawmh kan hal rih lo. Bawmh kan hal rih lo i nanmah nih Vaurawng ah tlang nan kan au piakmi te hi kan atu hi kan tolrel lio a si. Cu pinah zeitin thla ruahnak pahnih a um tiah cun cheukhat nih cun ramdang i a um i a kan bawmtu hi kanmah Thlantlang peng minung lila, kan sungkhat lila, kan unau lila an si. Ei le din ah an kan bawmh, an kan zohkhenh, a kenkip ah hriamnam caah phaisa an thawh. Cu ruangah cun an harsa tuk hna le hal duh hna hlah usih. Mah hi a tlawmpal te hi semsikhak tein hmang usih law mah hi te tu hi tolrel ko usih timi hi kan um. Cun a cheukhat nih cun kan u kan nau ṭhiamṭhiam an si i hika ah hin a zapi huap in an kan bawmh lai caah hin felfai deuh in kan i zohkhenh khawh ko lai caah kan unau chungkhat zong cu an tha zong cu a dam deuh ve ko la cu te. An kan zoh ve ding si ko, kan u kan nau cu pei an si cu an kan dirkamh ve ding si ko, kan hal ve ding hna si ko timi hi kan um ve. Le cuticun ruahnak hi a um le kan in ngamh bak hna lo, kan in ṭihṭanh hna ramdang lei hi kan kanmah hi zaangfak kan si ko bu ah hin kan zaang nan fak chin timi dirhmun khi si. Le cucaah cun mah hihi kan phaisa hmannak cazin te kan tuahmi zong ah hin India phaisa thong hnih hi a tlawm meisei ko. Nan nih caah cun dollar fangkul hrawng hrang khi si. Le chungkhar pakhat nih hin kan harsa cang hi ei kan dong cat hi bazar kainak kan nei lo hi ti i ningzak lengmang i bawmh van hal tlak hi a si bak lo. Chungkhar pakhat nunnak ding caah donghcatnak van i pehnak ding caah hin zeiti a si hmanh ah hin nan dawl si. Le dollar zakhat te tal cu ningzah ruat lo te i van i hal ah hin cun a a si tak hi te an nih te chung hi van ti i van i pek ding ah hin dollar fang Tu kan chim bantuk cun ramdang i a ummi kan u kan nau tu hi kan in zaangfak chinmi hna dirhmun hna kan phak tikah hin khuakhan ding hi a har ngaingai. Mah cucu kan dirhmun a si le atu tiang ah hin cun Khrihfabu hi kanmah lei in pehtlaihmi kan nei rih lo. Cucun anmah lei zong in kha kan in dirkamh ko hna hi ti i thawngthanhtu hi kan nei rih lo timi te kha ka van chim ta duh. Kai lawm. Pu Pu Mawi ka van a thlak ta la aw. I thlak, i thlak. Se atu ah Siama Ci le Sia Ci nih nan van chim mi si kan i lawm. Fiangthlang tein nan hmuhmi chung tein zapi theih tein nan van aumi hi a tliang taktak, ai dawh taktak mi a si rianṭuannak ah. Le nan tuahmi le nan khanmi hi a si deuh lo tiah kan i tinak hna a um hrimhrim lo. I mahi chungah hin keimah pumpak in ka hei ruahmi le hiti deuh hin si kho selaw a har tuk hnga maw timi ka ruahmi cu a pakhatnak ah minung cu kan i lo cio lo i CDM zong ah cun ramdang in bawmchantu a neimi le a nei lomi cu kan i dang rumro. Mah caah cun mah bantuk te kha ṭhenrawi awk a ṭha maw timi a pakhatnak ah. Cun a pahnihnak ah hiti i vaurawng i kan au tikah hin Thlantlang i kangh uh a tongmi le Thlantlang i CDM a tuahmi ti cu kan chim ko nain Hakha le Thlantlang hi cu i ṭhen awk bak hi kan ṭha lo. Mah caah cun Thantlang a va si i Halkha peng i rian a va ṭuan ko zongah cucun anmah Halkha i Halkha a si zongah CDM a tuah i Mizoram mi khati i a tli bakmi kha kha cu van i fonh kho selaw cu ahcun a zoh hi ai dawh tuk hnga ti kha kei ka hmuh ning te sele mu cuka zawn cu nanmah caah a van har tuk hnga maw mu cu te cu ka van chim duhmi si. Aw, si. Mah khakha bawmtu a neimi le nei lomi hi i thleidannak hi a um. Atu nai ah khan kan bu kong kan i hruai ning cang kong te zong ka van chim cang kha. Cucun atu i thong nga cio zapi i kan i phawtmi kha cu voi khat hmanh hi CDMC i theihhngalhnak kha a um bal rih lo caah khan kan van lawmh seih tuk nak zong si a ho paoh kan moral a dong tuk cio tikah khan thong nga cio te hi cu van i phaw viar ta ko u sih tiah kan van tuah mi si le a tangmi te kha cu fan caah khan kan chiah i bawmtu a nei lomi le harsatnak a tongmi lawng nih van sok i ceihpiak i i pek dingah khan tingruk le thonghra te kha kan chiah. Le bawmtu a nei komi nih khan cun khakha a nung kho komi nih khan cun a kan hal la lo. Cucun a kan hal zongah aiawhtu khua khua aiawhtu kha an um cio caah an dirhmun kha zoh in mah hihi cu anih hi cu bawmh ding a hau rih lo timi kha cu a bawm ṭhiamṭhiam la lo. Le bawmtu nei le nei lomi te kha thleidannak a um ko. Atu nai ah kan bu sining ka van relmi te ah khan ai tel ko timi te kha pakhatnak van si seh law cu khawh cun Hakha peng le Thantlang peng ṭhen awk kan ṭha lo timi te hi a hmaan tuk. Miphun khat kan si, kan holh zong ai khat, khoika paoh ah hin ai hmun khat khomi dirhmun kan si. Le mah hi bu kan rak dirh lio ah hin atu lio ah hin an sining hi kan thei lo na tein Halkha peng he hin CDM hi kan sining hi tlawmte ai dannak a um. Cucu Thlantlang cu kan ṭio viar tikah khan ahohmanh kha kan i suhlam kho lo. Hmunkip kakip ah kan veihvonh tikah tuan deuh ah rak pek ciomi tapaih kan hmauh lio hrawng ah khan thlachiar te i rak pekmi phaisa kha kan i pe chan kho ti lo. Kan i pek chan khawh lo lawng si loin kan ṭio viar tikah khan kan umnak zong kan i thei ti lo. Le kha tikah an van funtomnak an van tuah tikah global nih global nih CDM pawl kan van bawm la an ti tikah khan ram chung lawng kan bawmh la ti si. Mizoram a phanmi pawl kan bawm hna la lo ti a hong si. Le Mizoram a phanmi pawl an kan bawmh lo tikah cun an kan sual hlam ti lo, kanmah vei in kan vai cang. Le annih Halkha cu an ṭio ve lo tikah khan an i bu kho peng ramchung he khan ramchung cazin kha ṭha tein kan kawimi an nei. Ramchung khan tincomi a um si ahcun tincoter khawhmi an nei. Cu ruangah cun kanmah Thantlang te lawng in bawmhnak hna hi kan hmu la ti kan rak i ruahchan lo i funtomnak ding caah tiin mah hi te hi kan rak dirh i kan tuahmi a si. Le Halkha he hin kan sining te kha CDM te kha dannak te kha khaka zawn te i a rak um caah khan Thantlang peng ca lawng ah kan dirhmi a si. Cucun Thlantlang pengmi hi Halkha i rian a va ṭuan ah siseh, Falam ah a va ṭuan ah siseh, Tidim, Tonzang, Rengkun, Manle i a va ṭuan ah siseh, kan bu chung te i tel a duhmi cu kanmah sinah theihternak a nei i kan telh ve ko hna. Kan bu chungah hin Thantlang minung Thantlang tefa a simi paohpaoh kha luhnak nawl kan pek ko hna timi te kha mah cuticun a fiang kho hnga dek maw? Cuticun kan i hruai ning te kha a si le hmailei ah kanmah hna ramdang i a ummi kan unau pawl nih bultawlnak ṭha deuh te hna nan van kan sersiam piak khawh ahcun Halkha lawng zong si hlah, Falam zong, Tidim zong mi zei paoh kha kan bu chung i tel duhmi cu nan kan zohkhenh khawh rilmal ahcun aho paoh kan luhter thluahmah ko hna la timi te zong kha van chim ta ka duh. Kan i lawm, na van kan fian da. Siseh, kan i lawm tuk. Tu hi si. Tuzaan kan hon caan kan hon dih hin meeting zeimawzat te caan neih ding neih pah ding kan si caah khan tuan deuh ah kan hon i ngol lai le kan caan zong cu tling pah deng i siahcun hika hin update kan hon neih lo siahcun hika kan pa khan na siaherh bia te chimnak caan ka van in pek lai i a donghnak lei ah nangmah caan ah khan a donghnak lei si ko lai i kan pa Ling Homa Ling kha atu kha na van na, na chuak maw a chuak an ma chuak ma maw A chuak rua. Eh a line a tha lo le si men lai. Ka cuti a si si ahcun ka hin kan arfi kha van kan rel piak law. Siamah ci nih khan na siaherhmi na van kan chimh ṭhan lai i cucun donghnak lei kan kal ko lai mu. Keimah nih ka van rel la aw arfi cu. Siseh, vaurawng zaangfatin kan ṭhutnak ah dollar in kut ka samh khawh lo zongah ti i arfi in kut a rak samhtu dollar he arfi bor he a rak samhtu nan cungah kan i lawm ti kha van chim ta ka duh i tutan zarh chung atu tiang tam bik a kan pemi pakhatnak Van Duh Tling si i thong 25 le zaruk a si cang. Kan zate khan kan rak peng thluahmah hna la. Cun kan ca Zathang Zathang ka ca bak si cu. Zathang si le 33 le 383 se kan i lawm tuk. Mah dih cun pathumnak ah Tluang Thang 1600 cun Ta Tawk Tawk Hnin Ceu 7000 cun Biak Ceu 6700 Lai Hram 6400 Susu Em Lian 5000 Robert Pa Ze Phai 4250 Salai Lian Bik Thawng 1210 Mara Lian Thau 1000, Tingza Lian Hlawn Ceu 1000, Tluang Peng 1000, Joe Hup si 530, Salai KM Tha Dui ti si le 530, Ramthang 500, Cherry Biak 400, Simon Simon Thum Than Thum Than. Oh, Simon Thum Than thong sorry 250, JP Chai ti si le 200, Biak Si Mang ti si le 200, Sang Khun Tial 200, Ceu Thang 200, Sang Chin Kai 200, Thang Ceu 200, Mang Hnem 200, Khua Za Thang 150. Mah vial hi atu tiang tuzarh chungah kan petu nan si ti ka van chim ta ka duh. Lunglawmnak tampi kan nei ti ka van chim ka duh. Cun ika cun siamaci kha pumoi nih biahalnak na ka pek lo na te ah siamaci nih len tia kha bia ka van hal tunai zong kan van chim pa ko na te khan nai te CDM kan au mi kha Thantlang peng CDM ca nan van ti le Thantlang peng a si ko na tiin ka kip hmun kip khoika i rian a ṭuanmi paoh hika zawn an um paoh ahcun kan sin tel a duhmi an si ahcun telnak nawl kan pek ko hna na van timi ah khan a bana keimah he Thantlang peng ka si le Hakha peng ah rian ka ṭuan le nan sinah min cazin kai tel le tel lo ka thei lo. Kai tel la la tel lai zong ka zum lo na ti khan bana ah kha bantuk mi dangdang Thantlang peng si Hakha peng lam hmun dangdang rian a ṭuanmi nih khan kan i tel duh van in ti hna sehlaw zei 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 inn dah confirm nan tuah la? Zei inn ka ti tikah khan cuti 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 si lawng ah hei ti bantuk kha um ma? Si a um tuan deuh ah khan ka van rel mi te ah khan bu dang he bu dang he pehtlaihnak a nei lomi a si la ti si. Atu ah hin kan sining te hi tihin si. Mizoram ah hin CDM bu hi bu ruk hrawng kan um. Matupi Myone zong an um, Mara zong an um, Saiha district ti zong an um. Mah khakha anmah le an sining cio khan virhkhoihmi cio le bawmhnak hmuh cionak an nei. Le kannih Thantlang peng hi Vaurong ah hin dah ti lo cu a dang hi pakhat hmanh virhkhoihnak neimi kan si lo. Halkha peng hi global nih a bawmhmi an si. Matupi peng hei ti Mara ti bantuk hi khoika zawn in dah an neih timi kan thei lo. MCA timi zong an um i ah bu hi a tam ngai. Paruk hrawng kan um nai ah khan kan van i suahlam i bu ruk hrawng kan dir. Le cu tikah mi cheukhat cu mah hi CDM ah hin a lu le ngaimi kan um. A bu thum bu li chungah a va lutmi khi an um cu. Le khakha bu khat i bawmhnak zong lak bu khat i bawmhnak zong lak i hmun thum hmun li ah min ai pemi hna kha an um caah khan bu kan si ve caah kan nih kha ningcang tein suaimi kan nei. Kanmah bu chung i luh a duhmi a si ahcun kaa dang bu he pehtlaihnak a nei lomi bu dang ah bawmhnak a tingco lomi kan ti la cu kha bantuk kha a si lai tiah khan suaimi te kan nei. Cucun atu ah hin min hi a hohmanh hi hramhram in anih kha tiin i ti a um lo. Thawng kha i thanh i amah lungtho tein kan bu sinah ai pemi minung kha a si lai ti si. Zeicahtiah cun a min kha ai theih lo pi i rak ṭial piak kha a bianabia ah kan theih bakbak mi kan innpawng minung zung khat ṭuanmi hna cu e anih zong a um tiah min kha kan pek khawh na tein amah nih a lung a tlinmi te lawnglawng kha kan cohlan. Amah theih loin min i lak piak kha um lo. Cu ruangah cun atu bantukin a tingco lomi tete hna kan hong umnak kha a si. Cun kan bu min list te kha Vaurong zong kha a hmasat cem ah kan rak in kuat bal hna le makha khan van zoh u law meithala minung zong an um, Mepiro i ummi zong an um, Rengkun ummi zong an um, Thantlang minung a simi paohpaoh kha kan bu chungah luhnak nawl kan senh ko hna timi te kha amah belte cu bu dang he pehtlaihnak a nei lomi cohlanmi a nei bal lomi te kha makhate lawng kha kan nih cu kan sin kanmah sinah za ah za ai pemi minung lawng kha kan lehkhan hna timi te kha tawifiannak in ka van chim. Hal ding na nei ti maw? Siseh, ti si ahcun update na van nei ti maw, Dr. Boy? Kan donghnak lei si cang e. Na aw na mute kha, na aw na mute. Update um um lo um ti lo. Eh. Ah, si ahcun ah, siamah ci na siaherhmi ah, a donghnak ah na siaherhmi chim na duhmi um si ahcun van chim ta law. Cucun kan donghnak kan kan tuah cang ko lai kan na kan suimilam hon tling pah cang e. Siamah nangmah chim na siaherhmi donghnak mipi sinah biacah na duhmi tete na siaherhmi ceilak zong van chim ta ko. Mm. Ceilak i van chim ding hi cu vai si chim ding hi tampi ka nei ko na tein nan huham hi a lian tuk le ram kip i a ummi Laimi dihlak a kan zohmi dihlak zong kha kan theih lo in an rak um tung. Cucun kan hmai ah ramca rianṭuanmi ṭihzah awk tlakmi upa pipi lawngte nan ṭhut tikah hin ka chim dingmi hi a lo viar le van hal lo ah hin cun chim ding tam tuk ka nei na tein a tlau viar. Kan lung ai lawm tuk hringhran. Cucu atu bantuk i Vaurong nih tlang nan van kan au piak i bawmhnak te kan van hmuh tikah hin tuan deuh i kan chim bantuk in kanmah le kanmah kan i philh cangmi kha kan van i thei nolh. Le man nei minung kan si zong kan i thei, kan tha zong hi a tho pakhatnak ah le kan i lawm tuk si. Cucun pahnihnak ah zeidah a chuak tiah cun phaisa van i pek cangka hin cun a phunphun in kan theih lomi kan hawile kha an hong pawt hna le a thi minung he khoika hme phak ti i kan i theih lomi kha an hong chuak le kan i lawm tuk. Minung hi kan van i funtom thluahmah. Cucun kan theih rih lomi minung atu hnu i a ṭhipkhatnak phaisa kan i phawt tiang i sayin kan paih hnu i a hong chuakmi minung zong kha thong nga a ting a ting co lomi minung zong kha an hong chuak le mah hi pinah hin cun kan karh chin vima la ti zong khi zumhnak kan nei. Cucun ka dang i peng dang tlang dang i rian a va ṭuanmi tete kan kan thisa kan ti la cu kanmah Thantlang mi fa pawl zong nih khan an va ṭuannak hmunhma i pehtlaih loin kan sin i van i fonh duhnak lungthin hi an nei. Hmun dang ka dang ah Matupi myone, Hakha myone ti bantuk zong, Falam myone ti bantuk zong kan myone nih hin an kan theih ṭung lo. Kan nih cu zeihmanh pehtlaihnak kan neih lo caah kan chuahsemnak Thantlang te i bu a dir ko ahcun Thlantlang sinah kan nih cu kan um ko la ti i kan bu sin i fonh duhnak lungthin an nei le Thlantlang minung zong kha kan i sualhlam kho le thil ṭha tampi hi a chuak. Le mah hi bu kan dirhmi hi kan i lawm tuk hringhran. Bawmhnak nan kan pekmi thawng in a si. Le mah hi bawmhnak kan i pekmi te zong hi ruahchannak hong kan pe u law, ramdang leimi kan unau pawl nih thazaang hong kan pe deuh u law, mah cucun kan i pek ding ningcang te zong hi kan kanan te hi kan phaisa zat te zong hi van kaihter deuh kho u sih law, harsatnak a tongmi te nih bawmh an kan hal tikah tam deuh zong in i pe kho u sih. Voikhat tunmernak tlak tein chungkhar thaw van chuah deuhnak tlak tein i bawm kho u sih law ti hi kan saduhthah ngaingai si le Vaurong zong nih hong kan philh hlah u. Cucun Khrihfabu a ummi Laimi Khrihfabu paoh nih hong kan philh hlah u. Ramdang in bawmhnak a nei komi le ai pechan kho komi nih cun kan i pechan la lo i a harsa mi te kha kan i pechan la. Atu ah hin A list le B list timi zong hi kan i ṭhen cuahmah lio a si. Mah anih te chung hi cu A cazin deuh an si, anih te chung hi cu B cazin deuh an si. Pakhat khat an ton sual ah timi kha kan i tuah cuahmah. Cucun chungkhar cazin zong kan i la cuahmah. Chungkhar pa zeizat khuasa thlan si an nih chung hi timi kha felfai deuh i i theihfian khawhnak ding ca zong kha kan i tuah cuahmah le nan kan pekmi hi a rum komi nih rumnak ding caah a rum van ti tikah hin Mizoram hin rum awk a ṭha lo cu. Ralzaam mi cu au he kal viar a si ko le Thlantlang i a rak rum komi zong hika hin a rum bak ti lo. A rum kan van ti tikah hin zohkhenhtu ṭha a nei deuhmi, a thaw chuak deuhmi khi kan hei ti bia khi si. le a thaw chuak deuh ko mi kha cu mah hihi an tingco la lo. Cu khawh cun theih dingmi pakhat zapi nih kan hong kan theihpi u ti kan duhmi cu mah hihi kanmah nih va zoh i kanmah nih va zoh i nan nih chung hi nan har tuk hi in pe hna u sih ti khi a um lo. Anmah bak nih kan har tuk hi hika zawn hmun ah hin cu bantuk ah kan har tuk hi ti i van hal chom i i pek ding khi si. Le khati i van i hal chom i i pek ding ah hin kan phaisa hi a tlawm hringhran ko. Ningzak lengmang i van hal tik i van i pek ding ah hin a tlawm tuk. Le cu ruangah cun zei kan ti hnga kan miphun hawi hna, Vaurawng kan upa hna zong, ramdang i ummi Lai Khrihfabu hna zong ruahchannak hong kan pe ko u. Tlawmpal thlakhat ah hin dollar thongkhat te maw thonghnih te maw nan kan pek a si ah hin cun mah hi ah hin chungkhar harsatnak hi kan i zohkhenh kho la kan i tolrel kho ko la. Cucaah cun hong kan ruahpiak ko u. Ca cun kan in kua hna rih lo, asinatein nan lungchung cio in hong kan ruahpiak ko u timi te kha kan chim ka duh. Atu nai i ka chim bantuk kha si, ka biachim ding hi ka tlau le nan hmai ah hin cun hong ka ngaithiam ko u. Nan cungah hin lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan i lawm tuk hringhran. Hmailei zongah Vaurawng tlang in hong kan sawm ṭhan u. Cucun tlang zong hong kan auter ṭhan u. Mah cucun mi kip nih Lai miphun kip nih nan kut hong kan samhpiak u. Atu lio ah hin Mizoram dirhmun zong hi van in chim ta ko hna ning law buken kip a ummi pawl hi kan i funtom dih lai i Kawlram chung i a ummi CD mar paohpaoh hi zungchoh bantuk in bu pakhat kan dirh la timi hi atu hi timhtuahmi kan neih cuahmah lio a si. Bu tam tuk a dir i myone kip in pengtlang kip i a dirmi hi a ṭha lo. A dihlak in kan i funtom la ti hi kan i timh cuahmah lio a si i mah cu bang hna kan van dirh khawh tik zongah hong kan philh hlah u. Mah le pengtlang lawng ṭanh loin a bupi i a dirmi bu ah khan kan i funtom tik zongah hong kan thei peng ko u timi te kha van in cah ta hna ka duh. Kai lawm tuk. Siseh, kan i lawm. Ah, siah cun a donghnak lei kan kal ko lai i CD mar kan hon ti tikah tutan ah Vaurawng nih tutan i tlang kan aumi kha cu kan aumi ah hin ah midang CD mar nih rak theihthiam dingah van chim ta ka duhmi cu Thantlang CD mar ti kha rak theih bal lomi an si caah khan a thar in nan kan thei lo Thantlang CD mar hi nan kan thei lo tiah an hon ti caah a thar in kan van theihnak hna ding caah khan Thantlang CD mar caah ti kha kan tlang auna ah khan kan rak focus mi te kha a rak si i khakha mipi nih van i fian a herhnak zawn te aa fian lomi nan um sual ah tete kha a donghnak lei van si caah khan ka van chim ta duhmi te kha si i tutan tlang kan aunak kong i he aa pehtlaihnak ahcun Thantlang Sidimar tiin khan rak au deuh mi a si caah khan kha zawn kha a theithiam lomi nan um sual ah fiangfai deuh tein keimah nih ka van chim ta i hmailei ahcun kan au a si ahcun atu i na hon chimmi nan i fonh dih hnu CD Mar Mizoram CD Mar Committee ti phun in an dir hnu ah khan cun van au ding zong ah khan CD Mar ca ti van au ding ah khan aa rem ngai hnga. I cu lo ah hin cun a pengtlang tete hin cun van i au piak duh zong ah hin khi nan tam tuk tikah khan thil khi harsa ngai dingmi si caah khan hmailei tu ah caan ṭha caan rem um lai upa te nih nan van i ṭhihruai lai i Mizoram i CD Mar Committee pi nan dirh khawh ding cu a ṭha tuk ti zong kha comment van piak ta ka van duh i asiahcun tuzaan hi donghnak kan kal cang ko lai. Bebe nih donghnak kan tuah piak seh law thaizaan tuah kan i tong ṭhan hna lai cu. Pumawi ka lawm. Tuan caan ah a rak kan zohmi vialte le phaisa a rak kan a rak a rak thawhtu arfi barbar a rak kan petu nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Cun Siama Ci ni len zong Vaurawng ah khan kan hmuh lengmang le kan tlaihchan tuk cang le tuhi Vaurawng ah member na la khau ve men la. Kan lawm tuk. Bawipa nih lam in hruai chin ko seh timi kha van chim ta kan duh. Le tu cu kan program kha van dih cang le mipi thlahnak ah khan hika ṭhumi nih khan bye bye kan tuah hna tuzan kan program cu kan vun dihter ko la thaizan le zong ah tampin rak thawh thluahmah u cun arfi barbar zong rak kan pe thluahmah rih u thaizing zong tampin rak kan zoh u timi kha van chim ta ka duh. Thaizan kha CDF Matupi caah khan tlangau ṭhan a si lai i kan guy from Chin zong kha an rak ṭhu lai tiah kan zumh. Kha an i sawm ning kha zan khat zan hnih zan thum hrawng CDF Matupi kha van herh ngaingai mi dirhmun um caah khan tlang an ap ti lai ti kha van chim ta. Kha Seh. Ku kar phit tuk cang hi. Bye bye piah hna usih. Bye bye. Cun ṭha mang ṭha di u law.